بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 467 dan sapit Az-Zuhd. وعنه قال، touzour raporte par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم. Get bann seki pli ba ki zot, e napa get bann seki pli ot ki zot. Ki vedir get seki pli ba? Savedir seki dan dunya, Allah finn donn li mwins ki nou. Allah finn donn li mwins faver. Dan kote larzan, par exanp, ouswa dan kote lasante, ouswa dan kote lafors, dan so kreasion, dan so lekor. Ena boukou bann kriter par lekel nou, dan bann konsiderasion dunya, nou konsidere sipa enn dimoun li ot, li ba. Pa neseserman ot, ba divan Allah. إن أكرمكم عند الله أتقاكم, kouma Allah dir dan Koran. Selwi ki pli onore, selwi ki pli ot, ena plis valer opre d'Allah, se selwi ki ena pli boukou taqwa. Me dunya, li pa get sa, li. Dunya, li get kantite larzan li ena, ki pozision li ena, kantite pouvwar li ena, ki kantite bann asset, bann propriete li ena. E dimoun la, petet, so nivo ledikasion akademik, nou get li lor dimoun la, so kreasion limem, so lekor, li for, ouswa li zoli, ouswa li ena bann kalite dan li, ki dunyawi, ki ena tre avek dunya. Alor, dan sa bann kriter la, pa get seki pli ot ki ou. Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, get seki pli ba ki ou. ولا تنظروا إلى من هو فوقكم, napa get seki pli ot ki ou. Savedir, kan mwa, mo ena tel kiksoz, mo pa get enn lot dimoun ki li, li ena enn lot zafer pli bon. Mwa, mo roul tel loto, li, li roul lot kalite loto. Mwa, mo lasante koumsa, li so lasante koumsa. Mwa, mo enn tipe tipti, li, li enn tipe gran, li enn tigit pli for. Ouswa, li ena, mwa, mo ena zis tan larzan, li, li ena lot larzan. Mwa, mo travay koumsa, li so travay koumsa. Donk, get seki pli ba ki zot. Napa get seki pli ot ki zot. Kifer? Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. Lerla sa, li ajdaru, savedir li vinn pli propis ki zot pa, li vinn enn fason kot zot pa diminie bann Allah so bann faver lor zot. Zot pa get Allah so bann faver koumadir enn kiksoz ba sa. Lerla pou gagn linpresion ki get sa lot la, li'nn gagn otan, mwa mo'nn gagn zis otan, be kifer? Eski Allah inn fer, koumadir, inn favoriz li lor mwa, be kifer li, li'nn gagn sa, mwa mo pa'nn gagn sa? Lerla, boukou kiksoz rant ladan ki pou afekte nou spiritialite, ki pou afekte noumem dan iman ek dan dimoun la so yaqin, so tawakkul lor Allah, so raja, ouswa mem so khawf. Li pou afekte dimoun la personelman so spiritialite, li pou afekte lot dimoun la osi. Li kapav afekte lot dimoun la osi. Kifer? Parski ena emerveyman ladan. E nou kone Rasul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou, kan nou get enn kiksoz, nou emerveye, Seytan rant ladan. Lerla mem ki nou dir, inn met lizie, ouswa inn ris leker. Sa, se enn zafer ki existe, li pa siperstision. Li pa siperstision parski Rasul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou sa. Ena dimoun dir leker dimoun li manz feray sa. Li vre sa. Si sa dimoun la, li'nn ris so leker, sa, get sa, li, li'nn gagn sa, mwa, mo pa'nn gagn sa. Ouswa mem la, li avek move lintansion, li zalou, li anvie sa lot kiksoz la. Alor, Seytan rant ladan. La, li ek move lintansion. Mem kan li ek bon lintansion, get sa zoli zanfan la. Get to linz kouma zoli. Avek bon lintansion, nou pe fer enn konpliman. Li kapav mem anver dimoun la so prop zanfan, li pe get so prop zanfan, li pe kontan, li pe emerveye. Li pe get so prop kiksoz ki li, li ena, Allah inn donn li, li pe emerveye avek sa. La osi, Seytan kapav rant ladan. Lerla, kan li rant ladan, li fer ditor. La, nou apel inn gagn lizie. Rasoul sallam inn montre nou ki nou dir, nou pran nom Allah kan nou pe mansionn sa bann emerveyman la. Par exanp, get sa kouma zoli, Masha Allah. Masha Allah, savedir Allah ki ena anvi ki li koumsa. Kan nou dir Masha Allah, lerla Shaitan pa pou kapav rant ladan, pa pou kapav fer ditor. Donk, kan nou pe get dimoun ki pli ot ki nou, dan bann konsiderasion dunya, lerla, petet nou pe emerveye par sa, ouswa ena bann move lespri, bann move santiman dan nou leker ki nou pe anvie sa lot kiksoz la, nou pe zalou. Sa se bann zafer ki pa bon ditou, ki detrir enn dimoun. Li detrir boukou kiksoz, non selman li detrir dimoun la, sa zalouzi la kapav amenn detrir tou enn fami, tou enn kominote. Alor, nou pran nom Allah. Alor la, seki sa hadis la pe dir nou, seki kan nou pou get sa dimoun ki pli ot ki nou la, nou pou ena tandans dir, "Get sa, Allah pa'nn donn mwa ase, Allah inn donn li." Alor, kifer Allah donn sannla tigit, donn lot la boukou, pa donn sannla la, donn lot la la? Allah subhanahu wa ta'ala, li konn pli bien, li konn nou pli bien ki noumem, li ena sazes dan tou kiksoz. Alor, nou pa kapav kestionn li, nou bizin krwar fermeman dan nou akida ki Allah subhanahu wa ta'ala, seki li fer, li bien fer. Si mwa mo'nn gagn sa zordi, seki li meyer pou mwa. Si mo ti gagn plis, li pa ti pou bon, si mo ti gagn otreman, li pa ti pou bon. Enn kiksoz ki'nn tous enn dimoun, pa ti ena pou li rat li, e si enn kiksoz inn rat enn dimoun, pa ti ena pou gagn li. Ayo, get sa, si mo ti kone tel, tel zafer, koumadir, ti bizin ariv kouma otreman, pa ti bizin ariv kouma inn arive la. Non, kouma inn arive la, Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete sa. Ena dibien ladan. Nou bizin krwar ki dan tou seki Allah fer, ena dibien. Alor, lerla, kan nou pou get bann dimoun ki pli ot ki nou, nou pou al dir, "Be get sa, Allah inn donn li sa, mwa mo pa'nn gagn." Lerla, nou pa pou kapav fer shukr. La, nou vinn lor enn eleman inportan, se shukr. Remersiman pou Allah. Inshallah, pou ena enn sapit lor la, se enn zafer extrememan inportan. Kan sa dimoun la, li pou get seki ena plis ki li, seki pli ot ki li, li pou nashukr lerla, li pou ingra. Li pa pou remersie Allah pou seki li ena. Toultan pou ena dan so panse, ouswa mem dan so sibkonsians, be, ki mo pou remersie, mo pa'nn gagne, mwa, li, li gagn plis ki mwa. Li pa pou santi ki li bizin remersie Allah. Enn deziem eleman inportan ki rant ladan, li pa pou ena sabar. Par exanp, enn dimoun dan difikilte, li ena enn maladi, li ena enn problem, li ena enn kiksoz difisil ki Allah inn met dan so lavi. Li al get bann dimoun ki pli korek ki li, ki pli dan bien ki li. Li pou gagn difikilte pou fer sabar. Li pa pou gagn kouraz, li pou dir, "Get sa bann la kouma korek, get mwa kouma mo ete." Li pa pou gagn sabar. Donk, de kiksoz inportan dan lavi enn mousalman, se ash-shukr pou Allah, remersiman pou Allah, gratitid e sabar. Sa de kiksoz la pou afekte. Me kan li pou get seki pli ba ki li, lerla li pou remersie Allah. Mwa, mo ena zis sa, me kan mo get enn dimoun ki sa osi li pena, mo dir, "Be Allah inn donn mwa faver, les mo remersie Allah." Kouma enn zistwar ki abitie rakonte, enn dimoun, li'nn gard enn mwa roza, li'nn fer ibadat dan Ramzan. Selman li telman mizer ki zour Eid, li pena nanye pou met dan so lipie, ni savat, ni soulie, donk li pe vinn namaz Eid, li pie ni. Li pe get tou dimoun, sakenn ena zoli, zoli soulie, zoli, zoli savat, inn aste pou Eid. Li pe get sa bann la, li pe dir, "Be, ya Allah, mo'nn gard enn mwa roza pou twa, mo'nn fer sa kantite ibadat la. Get mo leta zordi, zour Eid, mo pena nanye pou met dan mo lipie." Avan li rant dan masjid, li trouv enn dimoun pas divan li, li arete pou dimoun la pase, kifer li avek beki, dimoun la, li ena enn sel lipie. Enn lot lipie inn koupe ladan. Kan li get sa dimoun la, so santiman sanze enn sel kou. Li dir, "Ya Allah, mo remersie twa. Pa fer nanye, mo pena savat, soulie, me omwin mo ena de lipie. Sa dimoun la, enn pena ladan." Donk, get santiman la kouma inn sanze kan li'nn get dimoun ki ena mwins ki li. Donk, kan nou pou get dimoun ki ena mwins ki nou, nou pou ena shukr anver Allah, nou pou remersie Allah pou seki nou'nn gagne la. Ena fwa nou pa realize, kan nou pe get bann dimoun ki pli ot la, se enn ti minorite sa. Bien souvan, bann dimoun ki pli ba ki nou, li kapav enn mazorite, 75, 80%. Nou get nou leta dan Moris zordi, o nivo ledikasion, o nivo kalite de vi. Ena boukou, savedir mazorite dimoun dan lemond pli ba ki nou. Kan mo ve dir pli ba, se, ankor enn fwa, mo re spesifie, se bann kriter dunyawi la, hein. Mazorite dimoun dan lemond pli ba ki nou, kan nou get nou fason viv. Napa al get dan fim, dan seri, kouma bann dimoun pe viv, sa se fiksion sa. Lerla nou al emerveye avek sa, nou al anvie seki bann dimoun ena. Non, get realite kouma ete. Alor, وهذا لفظ مسلم, kouma Imam Nawawi dir, sa se parol ki version Muslim. E dan riwayat Bukhari, li mansione, إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه في المال والخلق. Kan enn parmi zot, li pe get a enn dimoun ki Allah finn fer faver lor li dan so dibien, dan so mal, e dan so khalq. Khalq vedir fason ki Allah inn kre li, li for, li zoli, li ena lasante. Alor, فلينظر إلى من هو أسفل منه. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, alor ki li get selwi ki pli ba ki li. Alor, dan explikasion sa hadis la, ena enn lot hadis ki li bon nou gete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, خصلتان, ena de kiksoz, من كانتا فيه كتبه الله شاكرا صابرا. De kiksoz ki si ena sa dan enn dimoun, Allah pou ekrir so nom, pou ekrir li parmi bann shakir, bann ki rekonesan, e bann sabir, bann ki fer pasians. E sa bann dimoun la ena boukou valer, sa. Alor, ومن لم تكونا فيه لم يكتبه الله شاكرا ولا صابرا. E sa de kiksoz la, si pena sa dan dimoun la, alor Allah pa pou ekrir li parmi bann shakir ek bann sabir. Kiete sa, من نظر في دينه إلى من هو فوقه فاقتدى به. Enn dimoun ki, kan li get bann lezot dimoun an se ki konsern din, la nou rant dan enn lot kiksoz, enn lot dimansion la. Kan nou pe get bann dimoun, aster la, dan bann kriter din, dimoun la, li ena konesans din. Dimoun la, linn aprann Koran, linn aprann bann kiksoz inportan dan din. Li pratik so din bien, li fer so ibadat bien. Li enn dimoun drwat. Koumsa bann bon, bon eleman dan din, savedir li enn eritie bann profet. Alor, kan nou get sa dimoun la dan din, nou inspir nou de li e nou swiv li. Nou esey fer parey kouma li. ونظر في دنياه إلى من هو دونه. E lerla, an se ki konsern dunya, bann zafer dunyawi, materyel, la li get bann seki pli ba ki li. فحمد الله على ما فضله به عليه. E lerla, kan li get sa, li remersie Allah pou bann faver ki Allah inn fer lor li. كتبه الله شاكرا صابرا. Lerla, Allah pou ekrir li parmi bann ki shakir, ki rekonesan, sabir, bann ki ena pasians. ومن نظر في دينه إلى من هو دونه. Me par kont, selwi ki, dan kote din, li get seki pli ba ki li. Sa, ena bann dimoun ki pena kouraz pou pratik zot din, zot fer sa. Savedir, kan mo get din kouma sipoze ete, mo pe fer pese. Mo pe get bann dimoun ki drwat, zot pa pe fer sa pese la zot. Mo pena kouraz pou fer fas sa realite la, ki mo fer, mo al get seki pli ba ki nou. Wi, be get limem li pe fer sa, ki ena si mwa mo fer li? Kan enn dimoun ou al dir li enn move labitid, enn pese, pa bon sa, sanze. Li dir, non, be get intel pe fer sa, intel pe fer sa. Li al get seki pli ba ki li dan din. Kan li pans konsernan Koran, li dir, be komie dimoun pa pe fer Koran, pa pe lir Koran, komie dimoun neglizan. Koumadir li gagn enn lokazion pou dir, be mwa osi mo kapav pa fer. Lerla ki arive, so din afekte. Ki kalite dimoun li pou vini li osi? Li pou swiv bann dimoun ki pa pe pran kont din. Alor ki si li ti get bann dimoun ki pli ot ki li dan din, li ti pou inspire par zot e li ti pou dir, "Ey, sa bann dimoun la, be, get ki zefor linn fer, mwa ki fer mwa pe fer sa." Nou ena mem sans mwa avek li, be mwa, mo'nn perdi mo letan, get li kouma linn fer. Donk, lerla mo, omwin ena enn konsians ki vinn repros mwa, ki get sa mo ti kapav fer tel ibadat, mo ti kapav fer tel zefor. Lerla, Allah pou ouver bann sime pou mo aprann din. Donk, من نظر في دينه إلى من هو دونه, si enn dimoun dan din, li get seki pli ba ki li. ونظر في دنياه إلى من هو فوقه. E dan kote dunya, li get seki pli ot ki li, kouma nou trouve taler la. فأسف على ما فاته منه. Lerla, li santi li, koumadir la, li apitway li lor so prop sor. Li dir, "Wi, be get sa, mwa, mo pa'nn gagn sa, li, li'nn gagn sa." Kouma mo'nn explike taler la. لم يكتبه الله شاكرا ولا صابرا. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou ekrir li parmi bann shakir ek bann sabir. Donk, a sak fwa ki nou trouv enn dimoun ki ena plis ki nou, nou dir ki Allah ena so sazes ladan. E Allah, dan tou seki li fer, li fer dibien. Donk, nou dir alhamdulillah dan tou bann sitiasion. E lerla, nou get bann dimoun ki pena, ki pli ba ki nou, pou ki nou kapav remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Nou gagn kouraz. E anmemtan, nou pa ris leker, nou pa met lizie lor dimoun. E an se ki konsern kote din, lerla nou get bann dimoun ki pli ot ki nou, nou inspire par zot. E dan sa kote din la, ena hadis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mem mansione ki li permet pou ena zalouzi pou enn dimoun. Pa gagn drwa zalouzi, hein, se enn zafer ki detrir dimoun, sa, li pa bon sa. Me ena de instans kot li permet pou ena sa, se enn dimoun ki li'nn aprann din, li'nn aprann Koran. E lerla nou get li, nou dir, "Get sa, be nou ti anvi vinn kouma li." Nou pa pe ris leker dan move fason, me nou pe dir, kouma dir, enn dwa pe sort dan nou leker, "Get sa, mo ti anvi vinn kouma sa dimoun la." Donk lerla mo fer zefor. Ouswa enn dimoun ki Allah donn li larzan, li pe pran sa larzan la, li pe depans li dan Allah so sime. Lerla nou, nou dir, "Be, get sa, mo osi, mo ti a kontan. Si mo ti ena larzan kouma li, mo osi, mo ti pou depanse dan Allah." Donk, se pa larzan la ki pe interes nou la. Se sa posibilite depans dan Allah so sime. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik vinn parmi bann shakir, bann shakirin, bann sabirin, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn kalite leker, enn kalite lespri, enn kalite dispozision spiritiel e mem materyel, ki nou vinn enn kalite dimoun ki nou toultan nou rekonesan anver Allah, nou remersie li, nou fer so hamd pou seki li donn nou, e nou fer pasians lor bann difikilte ki nou ena, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, donk, li met nou parmi bann shakirin ek bann sabirin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.